Jæraka. Jæja, hvað segir? Ég segi hvað. Hei, þú. Við segjum því. Heyrðu, nú er þessi höfðingi bara að fara. Já. Frá þér. Nú er hann bara yfirgefa okkur. Já. Verðu söknuður. Já, þetta er svo mikill höfðingi. Skemmtilegu karakter. Já. En, eigandinn. Já. Verður að fá njóðdans. Já. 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 Hann er búinn að vera hjá þér í tvö ár. Hann er búinn að kom, reynda bara í fyrra með Kristínu, bara í desember í fyrra. Já. Hún var hjá okkur í vetur. Já. Og hann með. Já. Svo hann í sælingum í sumar hjá okkur. Já. Og hvernig er það að hérna, hugsa hann? Þetta er breytið dós. Þetta er breytið dós. Þetta er breytið dós. Snilling. Hann hýttur nú, allavega hefur ég búin að frétta, hann allavega veit alveg, hérna, veit alveg af sér. Já, já. Hann er svo gaman að fá athygli, sko. Já. Og elskar að fara í bað, skilst mér. Já, og svo vil hann bara vera í venjulegri stíu, sko. Já. Stóðust á bóksi. Nei, ekki lokaður inni. Nei, nei, bákakla á svona. Já, nákvæmlega. Hann er æðislegur í hérna, allri umgengni og, já. Og háttum. Já. Og hérna, Kristína bara heppin að eiga svona frábæri næst. Já, það hafa eignast svona næst. Já, það er ekkert margir bara... sem að hérna, eru svo heppnir. Nei. Fá svona grip. Þetta vilja hann allir sko. Já. Saman hvað ég segja. Já. Ah, en hann er að fara núna til Kristínu og Erlingur, Erlings tekur á móti honum. Já. Er lendir. Já. Byrjar á að fara til hans og já. Svo nær Kristína í hann þegar hefur væntanlega þjálfinn. Já, já. Þeir þekkjast nú, hann og Elli. Já, hérna. Hann verður auðvitað fagnað af fundir. Já. Já, hér er hann. Já. Ah. En hérna Kristína, hún ætla sér að vera með það sjálfur þekki og þjálfa hann. Jú. Það er stefnan. En hvað verður? Ég... Kemur bara ljós. Já, þú erum komið ljósendi. Já. Skulum við setja á hann almennilega múl? Já. Það er að merkja kallinn. Já. Hvernig er það hulda þegar að fara svona sleiknusafar í flug? Er til eitthvað sem heitir Saga Klass? Stóðustarnir farir hann alltaf á Saga Klass. Þeir eru settir sagt, alveg sér, þannig að þeir svona verið að lágmarka slýsa hættu. Já. Og hérna, já, þeir eru á Saga Klass. Já. Já, hafa verið fluttir út margir sleiknis byggar hafa, er þetta ekki svo fyrstir sem fyrir landi? Ég efast það, að hafa séð neitt annar. Já, ég efast líka það, já. Alveg, þetta hafa að sé sá eini. Hefur ekki að neyja okkur fyrir honum? Já, þetta væri það. Hann myndi býða það. Ekki það, honum er örugglega nokk sama, þetta bara fá okkar að geta, það var eitthvað. Já, ef hulda eitt kökla, það væri hann glaður, sko. Já, já. Kallinn, já. Það er ekki kokla hann þær. Hann áttur að fá eitthvað að því hjá Elingi og Kristján. Já, ég geti trúið því. Ha. Já, það verður auðvitað fagnað af fundir. Já. Fyrir að hittast. Já. Þetta verður spennandi að fylgjast með honum. Já. Áfram. En hann á náttúrulega orðið slatta að koma. Þannig að... Já, ég, hann orðið... Absakir. Fyllt að flottum afkomendum á Íslandi. Hulda, og hann fokur alveg rosalega. Hefur áhyggjur að því að þekkja hann ekki, eða? Það er bara verður að vera, en við gerum þetta alveg gansalega þetta. Númer hvað fær hann? Eitt? Nei. Þá þurfti hann að vera fluttur út í janúar, sko, ef það væri. Já. Númer hvað er þessi hestur? Þessi hestur er númer 224. 224. Og er ekki brjála að gera núna í útlutningi, er ekki bara hverju viku? Gott að gera og það er að fara hross í hvernig einstu viku og hérna bæði núna á Norðurlöndin og svo ekki síst á Þýskaland, það fer bara í hverju viku við enn þangar. Já. Ég er ekki fyrir afsökunar álfum minn, ég er ekki minn eitt í vasanum fyrir því. Nei. Það er eitt bretti í æling. Já, panta kökla bretti og sjampo bretti. Já. Það er fullu kvóta skjóttum hestum í dag. Já. Ég er ekki henni því næstu viku sem ég get. Já, það er bara að fara heima aftur. Já, það er bara að fara heima aftur. Strækka, þú ringir í Kristínu. Heyrðu það flott. Það er bara í eitt ár viðbót. Er það ekki reið? Nei, hann er örmars þessi. Er örmars ekki hann? Já, ég sagði það. Er þetta dýrasti hestur sem er flutt út lengi? Nei. Hann er náttúrulega ekkit, það er engin sölu nota með honum. Nei, hann er bara að fara einn. Það er bara, Kristína er að flytja bensín sinn heim. Já. Nókarlega.
Eða porsinn. Já. Hann fjögur góð standi. Nei, ekki leið. Hann ekki fínu standi? Jó. Kalli. Það gagnað saman sem erum sem að við gerum. Hann kláraði ykkur að tala 100 meða. Ha, 100 meða? Vá. Stóðu sér vel? Já, ekki, en þá tíðast inn líka, ekki, svo stuttsegna maður tekinn á hólfið. Jú, stuttsegna maður tekinn. Það alltaf, já, alltaf endi ekki svona í kringum hundra sem maður er svo mikið. Já. En er nokkuð verið að notna á leiðin út á flugvöll? Já, það er spurning hvað hulda. Það er alveg gert, sko. Ég hef vitað til þess að svona eftir svo til hestar hafa verið notna á leiðin út á flugvöll. Á leiðin, já. Það eru eftir að vera með skilti meirarnar hérna, þessu þjóðveginn. Stoppa á öllum afleikjurum. Já. Takktu mig. Ég hef að passa hann, þannig að maður er að dóna. Já. Vistu vel á því hérna? Já. Jæja, vandaðu nú. Ég verð náttúrulega að gera það því að þetta er náttúrulega, þetta skal ég sér, þú sér það, hérna, ég náttúrulega listamaður. Já. Og alltaf, þeir eru að sækja listamanna laun. Nei, þeir maður haldi ég festur, eða þóttu festur, ég verður að vanna þeim. Já. Hvað er álfur orðin gaman? Álfur 10 vetra. Hálftíma setna. Hálftíma setna. Það er það verið að tekna. Já, nei, það er sko. Það tekur lengi tíma með þessar skjóttu. Og svo þarf að skráða þetta allt sem að sko skilu. Þetta er sko aldrei ritgerð. Hvað heldur þú að þú sérst búin að gera marga hestapassa, Helgi? Ég veit ekki, þeir eru nokkuð alveg. Skipta þúsundum? Já, það er náttúrulega ekki langt síðan að sko svolu hestapassarnir komi en skoða hross, náttúrulega. Var þetta ekki þægilega henni gamla daga? Þá var bara hérna dökkirauður og hérna og ljósirauður og eitthvað að vera. Nei, það var kannski ekki þægilega. Þá var kannski gæti verið sami brúnu hesturinn sko mörgur sinni. Já. Þá var ekki þessi einstaklingsmerkingi sem við höfum sko. Þetta er það gjörbreyting. Já, núna er þetta bara eins og í bónus. Nú er þetta bara eins og í bónus. Já. Bara bíp, bíp. Bíp og já, ekki bara það líka þetta er svo mikið mjög mjög öryggi, sko. Já. Sko, núna, sko, mér sýnist það svona hesta sem eru, sko, svona 14-15 metra og eldri. Þeir eru ekki allir örmertir, sko, skilur ekki upp úr. En þar fyrir neðan, svona 12-13 metra, það er eiginlega, sko, hver einasti hestur mestur, sko. Já, já. Þannig að það er ekki nema að skemmi störmerki. Nei, ekki akkurat og það er alltaf að koma fyrir reglulega og svo þegar þessi sko hestar hinn eldri detta út og þeir að vísa á ráttúrulega örmerki á þessu samkvæmt hérna bóðið þeirra hjá matvælastofnun. En það er náttúrulega ekki gert á mörgum af þessum hestum sko. En sko þegar þetta, sem sagt, eftir svona 4-5 ár, þá er þetta allir hestar. Já. Bara gerist það sjálfum sér. Já. Sniðist líka með skráninguna, nú á að fara þetta ekki að fara að taka upp að örmerkinga menn geta skráði þetta bara í heimaréttinni hjá sér. Það lítur að breyta miklu því að oft var þetta vantaði með þetta skila inn fyrir það. Jú, það er náttúrulega alveg reglulegt. Breytist heldur ekki þó ákveðnir menn fái að skrifa þér heimarétti sinn. Nei, eflaust ekki. Breyti ekki megin málunum. Er hann klár? Er hann samþykktur? Nei, hann er klár, býta. Það er bara, að þú kosti upp á eyrna. Nei. Það er ekki markaður. Það er bara aðeins að taka stöðuna þessari hérna. Þetta er megin, þetta er mesta variasjón, breytileiki í íslenska hestum, það er hvar þessi stættur. Já. Þú getur þekkt flest alla hesti frá þessu hérna eina kvill. Þessi hérna er aðeins til hægri, réttur á þessa línu. Það er það sem ég þarf að vita. Ekki fór sitta henni? Já. Nei. Þetta er ekki sér hvað fyrir. Hún er alveg samt.
Það búið að fyrir undir hana. Það allt klart. Eitt balli. Eitt balli, maður. Það nú ekkert minna vera.